Hello, ripengrang. Hello, ripengrang. Da·alde saksa mande Jama Masjidko watatsrangba nina ineming mejal aganatenga, anga video tariatna am·enga. Niangchimbone joljol. Ian Jama Masjid, ia gate number 3 gita nakgenanga. Ia tourist-rang bang·en donga. Tourist-rang re·bara. Dingtang dingtang biapni tourist-rang re·bara. Ia gate dongtimgaba da·nang mande ma·simang. Iara number 3 gate gita entry ka·na nanga. An·ching India-rangnade entry fees nangja. Indiba 11 bajina skang napode nanga. 11 baji ja·man napode ia number 3 gate gita nangjajok. Free ong·aia. Man·aia. Ia. Neng·a iko dona ong·ba. San. Nambre kuja kuja dakenbani. Sandal juta okna nanga. Sandal oke donbajok. Jare tangka nangja inan duty ka·gipa manderang ong·ani gimin. Gown donga pala. Tower ticket tower chinapna on·thai pala akon dode. Ia tower donga. Tower chinapna. Mande bang·a. Ao number 2 gate gita mesokatanga mande bang·ako gita napgiparangko. Tikse. Sandal oke bana nanga. Jako ra·na on·ai sandal-kode. Indiba anga ia gita re·bapilaigen inenbani oke donbaia. Mande bang·a uchi ka·machi. Aro gadona on·engahakon on·e. On·taipilahakon indiba neng·a aiao ga·suen. Uko doban neng·kuenga anga on·titi maibaon. Foreigner-an lungi ganpile roramakenga da·o anga ka·na. Krapachi da·nang ganronggijagipa manderangade. Adina. Photo ka·gipa ka·enga. Katna mande bang·a gita, dakpile mande bang·ako mesokatna. Mande bang·a, bang·a. Mande bang·a gita. Okay. Foreigner lungian bo okahakon, okkujakon. Mujasenga. Ia mande bang·a gita. Da·ode namkalenga on·tisa mande bang·a. Bajar donga uchi, Jama Masjid bajar. Ua ka·mani anga ka·e mesokatna ia chiko. Neng·anga. Ia. Ia. Uni chigimikde man·ja man·a. Ka·machi oganangana man·genchim chigimik. Manderang bang·a. Muja ia juta okem sing nakle. Basakonin ganchichipe salgimik walgimik gane re·baeming. Bisong okenggen. Bisong sia. Gate number ge·sako mesokatna nangane. Gate number 1 ong·a de. Ia gitaba napna man·a, iachi bajar donga. Ia gitaba napna man·a. Iako nokningon talatokaia, daktokaia de. Ia bajar donga. Inoba. Ia entry, ia gate number 1. Ia gitaba entry ka·na man·a. Apsan apaia, gate-kode apsan ake taria. Ia view. Bajalrangkoba niatbo.